ke kũsinda kũveva, ke ũluma, mũtwe ũkwĩtha wendany'a na kĩla ĩveva, yasya, yĩthĩawa yasya kana kana kau nĩ kawau mũno na nĩkaĩle ũtwawa sivitalĩ katetheew'e. Kavika sivitalĩ, nĩvo ndakĩtalĩ ũtonya kũamũa severity kana ũwau wa kana ũnenevete ata. Tũla twĩ na thĩna mũnene, no lasima tũkomaa nthĩnĩ wa sivitalĩ, twambĩĩw'a nzeve ĩla tũmĩtaa oxygen, na twĩnengwa ndawa sya kũtonya. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyie *812*966#. Kĩmanyĩsyo kya Machakos Institute of Technology nĩtũnenganae kosi syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa School of Social Work and Community Development, Business Education, Applied and Health Sciences, Computing and Information Technology, Accounts and Finance, Fashion and Design Technology, Hospitality, Information Sciences, Hairdressing and Beauty, Engineering, Architecture and Building Technology. O ĩngĩ, vaa MIT Teachers Training College nĩtũnenganae kĩsomo kya andũ aima, teacher certificate nthĩnĩ wa adult education. Nĩtũnenganae artisan kwa ala mena D minus na KCPE, certificate kwa ala mena D plain, na diploma kwa ala mena C minus. Mĩtiani yitũ nĩ ya KNEC, ICDL, KASNEB na NITA. Twĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, nyũmbanĩ ya Kinyalĩ second floor, lelũnĩ wa Mbolu Malu, na ĩngĩ nyũmbanĩ ya AFC campus. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya simũ, ĩla nĩ 0722973271, kana 0733601227. Machakos Institute of Technology. Master the training and experience the rewards. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo saa 1:30, tĩ matukũ 15, mwai nĩ wa 6, mwaka nĩ 2021. Ndiũthokya tũmanye nĩ maũndũ meva mavikĩĩe na ũkĩtĩka nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, ivalo sitũ, o vamwe na kaunti sitũ. Vilinginĩ wa maũvoo wĩtha nakwa Veronica Syombua, nake Sharon Ndinda nũkwĩtha aitũalyũlĩla maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũvoo ala tũnengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ minista mũveanĩ wa kĩsomo Professor George Magoha kũtangaasa mũthenya wa amanyĩw'a kwĩ kũlika masukulunĩ ma sekondari kana form 1 kwĩyunga na masukulu ma sekondari. Ekai tũkwate maũvoo ala tũmũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Magoha kũtangaasa amanyĩw'a ma form 1 makalivoti masukulu mwei wa 8 mwaka wa 2021. Ngavana Mutua kũkũlya mbonge itatũ sya silikalĩ kũthũkũma kwa vamwe. Mũvĩa wa ũĩmi Makueni kwambĩĩsya ĩseso ya kũsomethya aĩmi. Rose Museo kũweta Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ta ũkũtambũka Ũkambanĩ matukũ 28 na 29 mwainĩ ũũ. Vilingi wa maũvoo. Minista mũveanĩ wa kĩsomo Professor George Magoha nĩwatangaasa kana amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũthelu makambĩĩa ũlivoti masukulunĩ ma sekondari matukũ 2 mwei wa 8 mwaka nĩ 2021. O kavindanĩ kau, Magoha nĩwaweta kana ngalĩ sya masukulu ta itakethaa iteũtũmĩka syathĩnĩ ta sya mathiko, alũsi, katĩkatĩ wa syathĩ ingĩ. Benjamin Mwaka na ĩ ngewa kwa ũliku. Yu amanyĩw'a ala manaminie kĩlasi kya 8 mwaka mũvĩtu makalivoti nthĩnĩ wa sukulu sya sekondari kwa tamu wa mbee matukũ 2 ma mwei wa 8 mwaka ũũ. Amanyĩw'a milioni 1.176 katĩ wa onthe milioni 1.179 ala manakwatie maũsũngĩo moo ma mũtiani wa mũthya wa KCPE mwaka wa 2020 meikwatĩwa kwĩyĩandĩkĩthya na sukulu sya sekondari. All in all, the Form 1 students will open school on the 2nd of August. And that's another reason why I called the stakeholders here today, so that it doesn't look like it is something I've made on my own. The 2nd of August is the date. If somebody has an issue before we break, you let us know. Mũmanyĩw'a wa mbee vyũ nthĩnĩ wa KCPE ya mwaka wa 2020, Mumo Faith Kawe, na ũla ũnaĩ sukulunĩ wa Kari Mwailu kũya Makueni, aĩthĩwa ayĩyĩandĩkĩthya na sukulu wa sekondari wa Kenya High. Valũa wake nĩ wanengana ũmũnthĩ kwa principal wa sukulu ũũ, Mwandu Florence Mulatya. Wosani wa mwaka ũũ ũtwaĩwe vanene kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa sya mĩtandao. Eka nambĩĩe na kũ-congratulate Faith Mumo kuma Makueni kũi her school of choice, Kenya High School. I am so happy. Ona ndĩsĩ, ngamwona ndĩsĩ ũndũ nĩmwĩka. Congratulations Faith Mumo, nĩwatwĩkĩa vandũ vaseo mũno Ũkamba. Nthĩnĩ wa wosani ũũ, mbee wa amanyĩw'a 36,000 nĩmo mekwĩyĩandĩkĩthya na sukulu sya nationals. Mbee wa amanyĩw'a 201,000 meĩthĩwa mayĩyĩandĩkĩthya na extra county schools, na vakuvĩ milioni 1 kwĩyĩandĩkĩthya na sukulu sya county na ila sya sub county. Ithyĩ masukulu ma private twĩ na myana 165,000, na another international schools ila high cost, ve another maybe 35,000. Na myanya ĩsu nĩkũtethya mũno. Already asyai nĩmokĩte masukulu kũmantha, ma private schools kũmantha myanya, na twĩ asyai mweew'a ithi sya public simũvinyĩĩa nũndũ syĩ na syana mbingĩ mũno. Ii syana i mbingĩ, na i sukulu no ila. Etei syana private, nĩtũũmũsomethesya syana nesa. For example, there's a school in Western Kenya where everybody just applied to the same schools in the same sequence. And that was a total waste of time because in order to provide equity, there's no way you can take that school class and take it to Alliance and say, "Now this, Instead of this being a school X in Western, now this is Alliance High School. It will not work that way. Kwĩanana na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC, kwongeleka kwa amanyĩw'a aa nthĩnĩ wa masukulu ma sekondalĩ kũatĩĩwa nĩ ũandĩkani wa alimũ 5,000 nthĩnĩ wa masukulu ma mũsingi na ma sekondalĩ, ĩtina wa mbunge kũvatha ilovia sya kũthũkũmĩthya ĩtambya yĩu. TSC ĩngĩ nĩyathingĩlĩla kana nĩ wendi wayo kwona amanyĩw'a aa mayĩka nesa nthĩnĩ wa kĩsomo kyoo kya sekondalĩ, na ĩtina kwĩyĩandĩkĩthya na koosi o na yĩva ya wendi woo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ. In the next financial year, the National Treasury has allocated TSC 2.5 billion for the recruitment of 5,000 teachers to ease the teachers' load in handling the increased enrollment. I wish to ask qualified and unqualified, unemployed, and registered teachers to look out for advertisements for employment opportunities next month. Naw'o mũvĩa wa kĩsomo yu nĩwakũna mũongo vyũ kũtũmĩwa kwa iwanza sya masukulu onthe vamwe na ngalĩ syoo sya ũkui nthĩnĩ wa mawĩa kana syathĩ ite na kĩanda na masomo o na vanini. Ũiweta kana ĩtambya yĩĩ yĩthĩwa yĩiseseea amanyĩw'a kuma mũisyonĩ wa kũnyaĩĩkĩwa tũlinyũ twa ũwau wa corona. School buses are supposed to carry our children using COVID protocols from one place to another. So any other person who is using those buses for anything else now, action must be taken very firmly. Kwĩanana na mũvĩa wa kĩsomo, nĩ kana vathi mũmanyĩw'a o na ũmwe waĩle kũkosa ĩvuso ya kũendeesya kĩsomo kyake nthĩnĩ wa sukulu o na wĩva, wĩthĩwe wĩ wa mũsingi kana wa sekondalĩ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyĩkĩĩte maananĩ ĩtambya ya kũete kĩsomo kya mana kwa amanyĩw'a onthe nthĩnĩ wa masukulu ma mũsingi na ma sekondalĩ vaa Kenya. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa myako mĩnene ya nzama ya kũthũima maũndũ ma kĩsomo vaa Kenya, KICD, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwakũlya mbonge itatũ sya silikalĩ kũthũkũma kwa vamwe kwaĩlya ũthũkũmi kwa ene nthĩ. Mutua eneenea ndambũkanĩ yake ya kaunti ya Embu, vala ndongoi kauta kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya mamwatha kũmũkwata Mutua mbau kĩthitonĩ kyake kya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2022, maiweta Mutua ta ndongoi ya mũika na yĩna vinya wa kũtongoesya Akenya. Atongoi ĩlembetanĩ ya Embu ũmũnthĩ nĩmaweta ta maketha maimũkwata mbau ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, mwakanĩ wa 2022 kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndongoi isu na ila syũmbanĩte kauntinĩ ya Embu, vala mekomanĩte na ngavana Mutua, amwe ma ambunge ma kaunti isu vala maũngamĩte na kyama kya ũteti kya Maendeleo Chap Chap. Ngavana Mutua mwanyanĩ wake wa ũneeni nĩwakũlya mevikĩĩa na kũmũnenga kula ĩvinda yĩu yavika, vala ũmathie kũete maendeeo. Na nũndũ ngelekany'o nzeo nĩ ĩla yĩ thayũ, nũnenganie ngelekany'o ya ũthũkũmi wake kauntinĩ ya Masakũ ĩvindanĩ yĩla ũithĩĩtwe kĩvĩlanĩ. Mimi nimefurahia sana kuwa hapa katika jimbo hili la Embu. Nataka kumrudishia asante sana Gavana Wambora ambaye aliniambia kuja, ongea na watu wako, tuangalie vile mikakati ya siasa inafanyika katika nchi yetu. Mimi nimekuja kuongea na viongozi wa Maendeleo Chap Chap hapa katika kaunti yetu ya Embu. Na nimekuja kuongea, tufanye kufanya mikakati ya chini kwa chini, ndio tuweze kuingia kwenye kila watu, ndio watu waingie Maendeleo Chap Chap. Pia nikiwahimiza ya kwamba mimi naomba kura 2022 niwe rais wa nchi yetu ya Kenya. O ĩngĩ, nthĩnĩ wa ũneeni wake mũsyĩnĩ wa Embu, nũkwatie mbau ũneeni wa mwene kĩvĩla wa ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, Wafula Chebukati, kana w'onthe ũla ũkethĩwa ayenda kĩvĩla no nginya eĩthĩwa na ndikilii kwĩanana na mĩao. Tufahamu sisi wote tukiwa Wakenya kwamba mtu yeyote anaweza kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Urais hujaachiwa watu fulani. Urais hujaachiwa watu ati wamefanya brigade, wamefanya kwa serikali sijui miaka ngapi, wamefanya sijui party leader sijui wapi, ati yao ndio wanaweza tu. Hapana. Kila mtoto wa Kenya, regardless of where you are born, regardless of your tribe, unaweza kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Kwa Kwa hivyo hii mipango ya kupangiwa ya kwamba ni hawa peke yao, ama ni hawa peke yao, hawa ndio wakae kwa meza waongee, wagawane Kenya katikati yao wakiwa sawa, hiyo ni ubatili mtupu, tuachane nao. Anybody in this country can be president of the Republic of Kenya. Na nũndũ anengani ma ndaĩa methaa elĩ, nĩwakũlya mĩvĩtũkano ĩla ĩendeeye katĩ wa makoti na ndongoi ila iũkwata mbau BBI mavikĩĩe na kũnengane ndaĩa. Hakuna branch yote ya serikali ambayo haiwezi ambiwa. Isikuwe ya kwamba executive wanafanya mambo na judiciary hawezi waambia mmefanya makosa, ama judiciary wamefanya mambo hawezi ambiwa na executive ama parliament mmefanya makosa. Lazima tujue ya kwamba we have three arms of government, the legislature, the executive and the judiciary, ndio wao wanachungana. Kwa hivyo judiciary haiwezi sema wao ndio wanafanyanga kila kitu iko right 100%, ama executive ati Uhuru ndio anafanyanga kitu 100%, ama legislature, parliament ndio wanakuanga right 100%. Hapana. Judiciary can be corrected. The executive can be corrected. Legislature can be corrected. Na ĩndĩ titiana na livoti ĩsu ya ũteti yake Gavana Mutua, ũla nĩ gavana wa Masakũ, twĩthi nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, vala ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũĩmi kauntinĩ ya Makueni, mũvea wa ũĩmi kauntinĩ ĩsu nũnenganie mota 46 na ngalĩ ilĩ sya kũthyũũka wardinĩ syonthe Makueni, vala maovisaa ma ũĩmi makethĩawa maisomethya aĩmi nzĩa nzeo sya ũĩmi. O tondũ Caleb Kyalo ũkũtũelesya nĩ kana mũvea ũũ wĩasya nũkwĩthĩwa ũivikĩĩa mĩsyĩ mbee wa 200,000. Kaunti ya Makueni kwĩsĩla vala ve mũvea wa ũĩmi nĩyanengane mota 46 na ngalĩ ilĩ, na ila syĩtha siitũmĩka nĩ maovisa ma ũĩmi ala mesĩkanĩe ta extension officers kũvikĩĩa aĩmi ma Makueni nthĩnĩ wa wodi 30 sya kaunti ĩno, nthĩnĩ wa kĩthito kya kũsomethya mwene nthĩ ĩũlũ wa nĩma. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũmũnthĩ ũũ na yĩla yaendeew'a maovisinĩ ma ũĩmi ma MAPS vaa nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Wote, ĩseso ĩla ĩtongoew'e nĩ Deputy Governor Andelina Mwau, e mũamba na Minista wa ũĩmi Geoffrey Kĩng'ola, mota ii syĩwetekana ta syĩtha siitonyethya maovisa aa nthĩnĩ wa ndambũka syoo sya kũvikĩĩa mũĩmi e mũsyĩnĩ kwake na kũmũsomethya ĩũlũ wa nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi. Yu aĩmi ma Makueni, aĩmi ma Makueni manyai, mũkew'aa kamota kooka, kokomanya ũĩmaa kyaũ na ũĩmaa ata. Na ũinewe information kana ũinewe kĩsomo kĩla kyaĩle. Ethĩwa ũĩmaa ngũkũ, ũinewe kĩsomo kĩla kyaĩle. Kwoou yu andũ ma Makueni manyai kana tũmota tũũ nĩ twenyu. Waziri Kĩng'ola nĩwaelesya mĩvango mĩnene ya kwaĩlya ũĩmi Makueni, na mũno mũno ũĩmi wa maembe, na vala kwĩsĩla walany'o, metha maitũmĩa maovisa ma agriculture kũkũnĩa mbĩ kaũ wa kũkitana na yĩuĩ ya maembe, na yĩla yĩsĩkanĩe ta fruit fly. Fruit fly. They have traps in their farms. They use the best pesticides to ensure that we produce quality mangoes which can go out for export in the EU market. So our intention is that by the end of the season, we have exported big tons of mangoes. That is what we want to achieve. So it is not only going to focus on what I've said, but including a campaign to reduce and eliminate fruit fly from our mango trees. Nthĩnĩ wa walany'o, silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyĩthĩe yaandĩka mawĩa maovisa ma nĩma kĩla sub-ward, na vala mũnini wa gavana wathuthya andũ kwĩyũmbany'a kana wathuthya andũ kwĩyumĩlya me vo mũika, iveti, na atumĩa nĩ kana kwĩkĩthya ve kĩla tũkĩtaa balance nthĩnĩ wa ũandĩkani ũũ. Na nĩkũandĩkwa andũ ma kũmũnenge kĩsomo kĩu. Kĩla sub-ward yĩandĩkĩwa, kĩla ward yĩandĩkĩwa andũ ana. Na nĩenda ũkũlya iveti mwĩyumĩlye, nũndũ iveti mwĩ aĩmi. Na mwĩ aĩmi, no inyw'ĩ mũtonya wĩa ũũ wa ũĩmi. Kwoou ĩyumĩlye ila mũkwĩw'a ĩkũandĩkanwa, mumĩle, lakini no lazima wĩthĩwe wĩ na kasomo. Wĩthĩe no waelewa 4 by 2. Kĩla ward yĩthwa na mota ĩmwe ya county ĩtaĩvawa mauta. Maikoka ũmwĩa mũmũĩva mauta. O na nĩtũũmantha ũndũ mũtonya ũmetaa na simũ. Ũkethĩa mwameta na simũ, na mekalanga, ũikũna simũ ũikũlya maleile kũka nĩkĩ, nũndũ ũĩmi nũvikie vau. O ĩngĩ nĩwaelesya vata wa katiba kala kevo kwĩsĩla silikalĩ sya mũtiũko, na vala waumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla vala ve mũvea wa kĩnandũ kũeka kũselesya mbesa sya silikalĩ sya mĩtiũko. Thank God that we had a 2010 constitution. Would you have see this? Would we have been, would we see this? Ũndũ too wĩsa kwonekea vau. Ateo wonekea kyaũ? Wonekea devolution. So I want to call on the national government and I want to call on Treasury to actually make sure that money, sasa hatujalipwa mishahara up to today. We are owed almost 102 billion, the counties, the 47 counties. Money is actually not trickling down. So what's happening? Kuma myakonĩ ya maovisi ma NEMA kauntinĩ ya Makueni, ndĩripoti ya Mũtongoi TV nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Minista mũveani wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui, Mwandu Esther Kilonzi, nĩwatangaasa mũthenya wa kwambĩĩw'a kwa kĩmanza kya mbesa kya kũkĩlya andũ ma mũika, amwaitũ na andũ ala matetonya kauntinĩ ĩsu. Minista ũũ nĩwakũlya ala mekwenda mĩkovo ya kwambĩĩsya viasala meseũvĩsye ikundi nĩ kenda matetheke na mbesa isu. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wingĩ. Ikundi sya mũika, iveti, na andũ ala methĩawa na mamutha monzu katĩkatĩ wa ngwatanĩo ingĩ na ila ithũkũmaa maũndũ me kĩvathũkany'o nĩ kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati, nĩsyo siũtetheka na kĩnandũ kya kũnenga andũ vinya vaa kauntinĩ ya Kitui na kũmokĩlya kĩũkwati kĩla kĩvathĩĩwe silingi milioni 180. Ũũ wawetwa nĩ minista wa ũtandĩthya na ikundi vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Mwandu Esther Kilonzi, kavindanĩ kala ũkũneenaa na kameme kaa ka Mũtongoi TV. Ũmũnthĩ nĩ na ũtanu kũneena na andũ ma Kitui ngĩmatavya kana silikalĩ ya ngavana witũ Charity Ngilu, ũla tũmwendete, nĩyĩkĩie mĩvango na mĩvango yĩanĩa ya kũ launch kĩla tũkĩta Kitui County Empowerment Fund. Twĩenda ũtetheesya andũ onthe ma Kitui County ala me na viasala makwĩka kana economic activities ila mekwĩka kana nĩmakwenda kũanzĩsya, lakini methĩĩtwe mena challenges sya capital, ila nĩ ĩmwe katika ila tũsyĩtaa factors of production. Kwoou Kitui County Government through leadership ya ngavana witũ twĩasya kana andũ ma mũika, iveti, atumĩa, na people living with disabilities, kana andũ ala mena iema, yu nĩmaanĩwe kũka katika maovisi ma county government kana ma sub-county administrators offices, mose loan application forms, nĩ kana makatonye kũusũĩsya makwate mbesa isu imatetheesye viasalanĩ. Minista ũũ nĩwaweta kana kĩnandũ kĩĩ kĩĩthwa kĩinengane mĩkovo kwa ikundi ithi kwa ũseo wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100, ĩla nĩ mĩkovo ya katĩkatĩ wa silingi 200,000 nginya milioni 1, ĩla ĩkambĩa kũĩvwa ĩtina wa myei 3. Mbesa ino syĩ na ũsyao wa 5%. Twĩnengane na interest ya 5%, nũndũ nengĩ kĩndũ kya ũtethya tũngo na interest. Na nengĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ kana twanengane mbesa isu nĩtũnengae ikundi, nĩtũinenge kĩla twĩtaa grace period ya at least myei 3. Wanengwa ũmũnthĩ, ũyĩkala na mbesa isu myei 3, ũyĩsa kwambĩĩa kũĩva. Na ikaĩvawa nusu nusu, nĩ ila twĩtaa installments. Kwoou ve na 5% interest na grace period ya 3 months mũtambĩte kwambĩĩa kũĩva. O ĩngĩ nĩwaweta kana ala mekwĩthĩa maitetheka nĩ ekali ma kaunti ya Kitui na ala maseũvĩtye ikundi vandũ va myei 3 mĩvĩtu na methĩĩtwe mayĩka ũndũ nĩ kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Kĩndũ kĩngĩ, of course, twĩnenge andũ ma Kitui County. So, certificate isu mwatũetee, nĩtwenda mwandĩke list ya members, kana masyĩtwa ma members ma kĩkundi kyu kyenyu, na mũyandĩka ID numbers, na mũyĩ attach pia ila twĩtaa ivande, nĩkwĩthĩa mbesa ino nĩ revolving fund. Revolving twĩasya kana nĩ sya kũĩva, nĩ kana itethye mũndũ ũngĩ. Sya ũtethya ũmũnthĩ weeka viasala yaku yavika vandũ, naku nĩwĩanĩwe nĩ ũtũnga nĩ kana itethye mũndũ ũngĩ, nĩ kana wĩthĩe kĩla mũndũ w'onthe wa Kitui nĩwatetheka. Kĩla mũndũ, kĩla group yũke tũtavye nĩ kyaũ yĩkaa, na yenda mbesa siana, na mbesa isu syĩmatethya ata. Twĩnengane mbesa kuma, of course, 0 shillings mpaka silingi 200,000 without security. Ethĩa nũenda mbesa isu between 200 na 1 million, nĩwanĩwe nũtũnenge ĩla twĩtaa collateral. kana guarantee, either ũtũetee logbook ya kĩkundi kana kĩtheka kyũĩtwe ĩsyĩtwanĩ ya kĩkundi, nũndũ mbesa syooswa nĩ kĩkundi, na mũitũetee bank details nũndũ tũkanengane checks. Ngĩripotera vilingi wa maũvoo kuma maovisinĩ ma minista wa ũtandĩthya na ikundi kaũntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya Onesmus Kyalo nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo wa mbee, na ĩndĩ tĩtha tende na ũtandĩthya. Na mũsyaĩĩsya, nĩkwetha ve ũndũ ũkwenda ũtũma nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV, wĩtũma kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ ĩla nĩ 23915, 23915. O ĩngĩ no ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Na ĩndĩ maũndũ onthe ala wĩtha ũyenda ũmanya ma Mũtongoi TV, nũũmakwatya nthĩnĩ wa mĩtandao ĩsu ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩndĩ ũtũmani mũkuvĩ wĩtũma kwa namba ĩsu navikĩĩa na kũnenga kana ĩla ũmyene vau ĩtheo wa TV yaku. Na ĩndĩ ekai tũkwate ũtandĩthya, nĩtũsyokethetye o mĩtũkĩ na maũvoo mbeange. Mbivilia, ndeto ya Ngai, Osea kĩlungu kya 4 mũsoa wa 6 yĩasya, "Andũ makwa meaa nĩ kwa ũmanyi." Thĩna mũnene nĩ thĩna mũtetheku nusu. Na nĩkyo kĩtumi tũkie twete ilĩko sitũ na mosũanĩo maitũ vamwe nũndũ waku. Twĩ vaa nũndũ waku. Kwatanĩa nakwa, Jacqueline Vinya, kĩla Wakelĩ saa 2:30 sya mawĩoo, nĩ kenda tũthuthany'e ũndũ tũtonya kwaĩlya mĩkalĩle yitũ mĩsyĩnĩ na ta mbaĩ ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi TV. Ũkai tũneenany'e. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o, tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩtũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Pe sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndese loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvya wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei 3 ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0788 024 381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Are you looking for a TVET accredited college to enroll in? Do you want to translate your passion for beauty into a successful career? Linton's Academy offers you TVET accredited diploma and certificate programs, including skincare, makeup artistry, beauty therapy, and nail technology. Our world-class trainers guarantee quality education in a friendly and well-equipped environment for you to join the global beauty business. Join us for the May intake and learn about prestigious cosmetic brands in the world while standing a chance to work for our partners. For more information, call us on 0714 870 037 or visit us in Westlands, Ken Road Towers, third floor, on the northern wing. Linton's Academy. Na nĩnaũthokya ĩngĩ mwendwa wa mũsyaĩĩsya. Mũtaalamu wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, Temi Mutia, nĩwakũlya ndongoi sya Ũkambanĩ ikwate na kũkũlya mũtalatala wa ũĩmi wa nzũkĩ ũtwawe mbungenĩ sya kaunti na kũneenanĩsw'a na mawoni ma aĩmi maikonw'a vo. Kwĩanana na Temi nĩ kana mũtalatala ũsu nĩ wa kũtũla aĩmi ma nzũkĩ ngoo, ayasya aĩmi aingĩ Kitui nĩmekwatasya ũĩmi ũsu na kũĩthya nzũkĩ. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ĩtina wa silikalĩ nene kũka na mũswada wa kwasya kana mũĩmi enda kwanĩka mĩatũ ya nzũkĩ, no lasima aiĩe kĩw'ũ kĩĩ kya nzũkĩ na aũkyosea license kana ĩla yĩtawa apiary. Yu, Ndakĩtalĩ Temi Mutia, ũla nĩ mũũngamĩi wa kwongela lato kauntinĩ ya Kitui, nũmĩkũlisye silikalĩ nĩkĩ nĩ ũĩmi wa nzũkĩ wĩ w'oka ũla waĩle kwoswa license na andũ no methĩwa nasyo sya indo na syĩndũ ingĩ na mayĩwaa masyosee license. Na tũkũlya-ĩ, yu andũ kũno maĩmie ng'ombe, maiie ng'ombe kũndũ kũla kũngĩ, tweew'a vandũ mũndũ wendete kũregister kĩw'ũ kyake, twĩenda kwambĩĩa na syũũ sya Akamba, kĩthĩo kya Akamba na nzũkĩ nĩkĩ? Ĩũtw'ĩkĩka kana waema kwĩkĩa nzũkĩ katika apiary ya mũthemba ũsu na kwosa license na kũregister, ũkaĩthĩa ũtonya kumw'a vainĩ wa nusu milioni kana wovwe kyovo kya mwaka ũmwe. O ĩngĩ, Temi nũnaisye kana mĩtalatala ĩla mũswada ũũ wendekethetye nĩmaleanile nayo mo ta ataalamu ma ũĩthya wa nzũkĩ. Na mwatũ ũkwendekana, wenda kũĩa nzũkĩ, no lasima wĩthĩwe na mwatũ, ũnewe measurements sya mwatũ. Nao Akamba maitũ kuma tene imesĩ kũthima mwatũ na kyaa, imesĩ kũthima mwatũ na kavyũ, imesĩ ona nzũkĩ syĩ mwatũnĩ, imesĩ ũla waĩlĩtwe kũtwewa na ũla ũtaĩlĩtwe kũtwewa, na imesĩ ũsũvĩa myatũ yoo. Yu kwoou, mwĩao ũsu nĩtũnaleanile naw'o vyũ, na tũnaĩ katika mũsitarĩ wa mbee katika andũ ala manaleanie na mwĩao ũsu. Mũswada ũũ nũnambie kũũngamw'a vala spika wa mbunge nene Justin Muturi ũnaisye kana ndongoi ya aingĩ mbungenĩ ĩĩ Amos Kimunya nũnakũlisye mũswada ũũ wambe kũũngamw'a. Yu, mwolooto ũũ nũnathayũũkisye wĩkwatyo kwa aĩmi ma nzũkĩ, ĩndĩ o kwa kavinda kanini. O ĩngĩ, Temi nĩwakũlya ndongoi sya Ũkamba syĩtye mũswada ũũ wetwe katika mbunge sya kaunti nĩ kana maũneenanĩsye mbeange. Na mwĩao ũsu nũnaumisw'e mbungenĩ watũngwa kwa Ministry ya Agriculture, Division ya Livestock. Na kĩla tũkwenda kũkũlya Mũkamba w'onthe vala wĩ, mũno mũno ndongoi sya Ũkamba, mwĩtye mwĩao ũsu ve na policy ĩla ĩendanĩtye naw'o, mwĩtye mwĩao ũsu wetwe katika county assemblies sya Ũkamba syonthe vala syĩ, na ĩkwetwe katika executives sya Ũkamba, Masakũ, Makueni na Kitui. Na nĩ sure syaminana na ũvika vu, tũkethĩwa tũtonya ũnengane kĩthĩo kitũ katika wanĩki wa nzũkĩ, nũndũ kwĩ kĩthĩo kitũ. Na ve andũ ala angĩ meũneenea kaawa, meũneenea makũyũ, meũneenea syĩndũ ila ingĩ matonya ũneenea. Ithyĩ no tũneene with authority, twaneenea nzũkĩ. Kwoou MCAs maitũ vala maĩ, ona aspirants, nũndũ itwĩsĩ kana kĩlumĩ kyambĩĩe ũkũnakũnwa, inyw'onthe neeneei nzũkĩ, na tũneenee nzũkĩ teeko kaawa kaitũ. Kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Kũngĩ nĩ kana ekali ma Tala ĩla yĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ no maendee kwĩkala na wia wa kũkwatwa nĩ mawau ala manyaĩĩkaw'a nĩ kĩw'ũ kĩ kĩko. Ĩtina wa kĩw'ũ kĩ kĩko kana sewage kũendeea kũlika silanganĩ wa Tala, maũvoo meweta kana ngolova ila inaakiwe mĩtũkĩ kĩsionĩ kĩĩ syĩna matangi ma kũia kĩw'ũ kĩ kĩko kana septic tanks, na yu ngolova ii syelekelasya kĩw'ũ kĩ kĩko silanganĩ ũũ, na ũla kĩw'ũ kyaw'o kĩtũmĩkaa nĩ ene nthĩ kwa kũnyw'a na kũkũna mawĩa ma mũsyĩ ta kũvũa ngũa. Kumanwa na ene nthĩ aa nĩmakũlya wĩtano kũla kwĩ mũvea wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana NEMA kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtethya silanga ũũ ũvikĩĩe na kũthew'a. Boniface Mutisya ena ngewa ĩĩ kwa ũliku. Ene nthĩ ala mekalaa vakuvĩ na kũtũmĩa kĩw'ũ kya silanga wa Tala no maendee na ũlikwa nĩ wia ĩtina wa kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ kĩthokoanĩtw'e kwa ĩvinda yĩasa, na yu mĩĩ yoo yĩ thĩnanĩ wa kũkwatwa nĩ mowau manene ala maumanawa na kĩw'ũ kĩthokoanu. Silanga yaitũ nĩyatw'ĩkie sewage, na silanga ĩno nĩyo andũ tũtũmĩaa ithyĩ ene, kĩw'ũ kĩĩ tũtũmĩaa kũvũa, o na andũ angĩ kũthambaa kyoo, o na indo kũnyw'a, na indo sitũ imwe nikw'ĩte nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ, na kũĩma nĩtĩĩmaa nakyo, na ũmu nũkuma vaa ona ngii, na itĩwaĩte ona mũno, tĩtindaa tĩendete sivitalĩ nũndũ wa mathĩna asu. Nĩngũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa syonthe ĩtũtetheesye. Silanga ĩĩ nĩyatw'ĩkaa nĩkwĩĩwa, mbesa nĩsyaumie, tĩyĩsĩ syaendie akũ. Andũ nĩmeũteta nũndũ silanga ĩĩ andũ nĩyo tĩtũmĩaa, na silanga ĩno nĩyo taakaa nayo ĩla twĩ na myako. Kwa ndaĩa syonthe, silikalĩ yitũ ya kaũntĩ na ĩla ya kĩmataifa na ovisi wa NEMA nĩmwatũtie mathĩna. Nĩw'o tĩũseng'a ĩ, silikalĩ yatũtia tĩĩka ata? Yu ene nthĩ mekũlya mũvea wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko NEMA wĩw'e kĩo kyoo na ũilikĩla nthĩnĩ wa kũthesya silanga ũũ. Tene andũ no makĩtũmĩaa kũthambya nginya mĩio, ĩndĩ yu kĩithambya mĩio. O na ingwa ũivũa wĩ o ve o na thĩna. Wĩmina ũvũa ũu wĩw'ĩte ũthũku. Moko asu ũtamamanthĩie ndawa, vai ũndũ nĩmeũkũtuma ũthi sivitalĩ. Ĩĩ, wĩvũa wĩyũmĩĩtye, nũndũ wĩ kĩũnyunga kyo, na kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩtethasya andũ ma Tala. Kwoou tũimanthĩwe wĩkwa na silikalĩ itũkitĩa. Mĩtaũ ĩla ĩkuĩte kĩw'ũ kĩna kĩko ĩyonekaa yonolelelw'e silanganĩ ũũ wa Tala, na yu ene nthĩ nĩmakũlya mĩtaũ ĩĩ ĩmanthĩwe nzĩa ingĩ na kĩw'ũ kĩla matũmĩaa kĩyeka kũthokoanyw'a. Tĩũthela, silanga ĩtatw'ĩkĩw'a sewage, andũ matendaa ka septic tank. Silikalĩ ndĩtũtetheesye tĩthe na silanga ntheu na kĩw'ũ kĩitwitĩawa, kenda tĩthĩwe tĩendee o ta andũ ala angĩ, na silanga ndiyĩĩwa, na mĩtaũ ya Tala ndyekaoneleelw'a silanga, mĩtaũ yoneleelw'a ĩvĩtĩtye nza. Andũ maitũ nĩmanoete, na yu tĩenda tosewa andũ ala meĩkya sewage silanga mosewa atũa kalĩ sya kĩsheria. O ĩngĩ ene nthĩ nĩmakũlya mbesa ila syavathĩwe kwĩkĩa wĩoo silanga ũũ syumĩlw'e, nũndũ andũ aingĩ mokaa kwĩvitha vaa masaa ma wĩoo, na ũndũ ũũ nĩwothotheaa ũnyivu wa mũuo. Na wĩkwatyo wa andũ aingĩ maina mbesa sya ũaa kĩw'ũ kya ũvũa ngũa, maina vinya wa ũaa kĩw'ũ kya ĩkalĩle kya ũthamba. Ĩndĩ o na yu mwasisya, vava andũ aingĩ meũvũa ngũa, nĩmeũthamba. Na saa ingĩ syana nithambaa kana o na andũ aima meũthambĩa vo. Kwoou ĩtũkũlya silikalĩ ĩtonyeka yose atũa nthĩnĩ wa kĩw'ũ kĩkĩ. Na athwii ala me vaa area ĩno ala matonyeesye kĩw'ũ kyoo vaa sewage-inĩ, nĩmayosewa atũa nĩ kana wĩsaĩthĩa nĩmaseũvya kĩw'ũ kĩteũka vaa silanga. Ene nthĩ ana ala mekwatasya kĩw'ũ kĩĩ kwa mavata moo maingĩ yu measya maema kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ nĩmeũtwaĩsya mĩatĩanĩo mĩvyũ lelũnĩ nĩ kana mew'ĩke kĩĩo kyoo. Mũndũ ethĩwa na mũvango wa aka ngolova yake, aseũvye septic tank, ĩĩ, wĩthĩe ndeũtũthokoanĩsya kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩthokoanie, kyekala green, ona ũikĩsisya ũkĩlĩtye ona mananĩ, ona ndwenda ũkĩkwata nũndũ wona nĩ contaminated kabisa. Kwoou ĩtũkũlya tũsiĩwe kĩw'ũ kitũ, nũndũ twenda security. Ĩ nayo nengĩ silikalĩ mwaema osa ĩtambya ĩ, ta ene nthĩ, mĩthenya 14, nĩtũũlika lelũnĩ, tũ demand rights sitũ ta ene ma vaa na ta atũmĩi ma kĩw'ũ kĩĩ kya silanga, tũmanye ũndũ tũkwĩkwa. Kĩw'ũ nĩ kya vata na nĩ thayũ, na ĩla kyathokoanyw'a, ũ thayũ wĩ mũisyonĩ. Ene nthĩ aa memĩĩa silikalĩ o vamwe na atongoi masisye mathayũ moo na kũmatheesya kĩw'ũ kĩĩ na kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ma silanga ũũ. Vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Tala, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, nthĩ yonthe nĩtanĩaa mũthenya wa syana, vala kwĩ ũmũnthĩ kauntinĩ ya Mombasa. Kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũsu kauntinĩ ya Mombasa kyatwaĩĩw'a. Aineena ovisa wa syana kauntinĩ ĩsu Philip Nzenge nĩwakũlya syana isũvĩwe. O kavindanĩ kau, Nzenge nĩwaasya syĩko sya kũitavw'a kwa syana nini, ũvungũlu wa mũuo na ũtũmi wa ndawa sya kũmila nĩ amwe katĩ wa mathĩna ala mekũmbĩlaa syana. Angelina Musee na ĩ ngewa. Kaunti ya Mombasa nĩyatanĩa mũthenya wa kana ka Africa, kana International Day of African Child, ĩseso yĩla yatwaiwa Mikindani sub-kauntinĩ ya Jomvu, vala syana syavikĩie kũlilikana syana ila syooaiwe nthĩ ya South Africa ĩtina wa ũtwaĩĩsya maandamano sikwĩtya kĩsomo kĩla kĩtonya kũitethya. Today, we also remember our fellow children who lost their life during the Soweto crisis, and also I thank God for this day because we have people behind us who are ready to protect for our rights. And as a child, I'm happy to celebrate this day because I'm able to speak out my views and to say what I want my country to do for children. Syana kuma isio kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyo syeethĩwa syavika kĩkalonĩ kĩu, vamwe na ikundi sya kũtetea aki sya syana, vala meethĩwa maineenanĩsya maũndũ ala mekũmbĩlaa syana ii. Kwĩanana na ovisaa wa syana kauntinĩ ya Mombasa, Philip Nzenge, nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ũvungũlu wa mũuo na syana kũkua mavu syĩ nini taw'o thĩna mũnene ũla wĩkũmbĩlĩte syana kauntinĩ ya Mombasa. Syana nĩsyaneena na nĩsyatũelesya ũw'o ki kana katika kaunti ya Mombasa nĩmaendee na kũsisya ĩũlũ wa ĩla twasyaa kũsũvĩwa kana usalama, ulinzi wa Mombasa, nĩmakwasya kana nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ na thĩna katika maisha moo. O vamwe nũu, nĩmavikĩa kwasya kana kĩsomo nĩkĩendeete nesa na nĩmeũsomethw'a nesa, naw'o nĩw'o silikalĩ nĩĩkĩte mbesa mbingĩ nĩ kwondũ wa ũsomethya syana ona secondary na ila syĩ katika primary. O ĩngĩ, Nzenge nĩwaweta kana asyai ta maleelete kũsũvĩa syana syoo, ũndũ ũla ũũtuma syana mbingĩ syĩthĩwa syĩ mũisyonĩ wa kũtũmĩa ndawa sya kũmila na kũsoma mĩtuo nzũku mĩtandaonĩ. Syana mbingĩ, ĩtina wa kũlekeleelw'a na asyai, nĩsyĩthĩĩtwe syĩendee kũlika katika kũtũmĩa ona ndawa sya kũlevya, na zikelika katika mĩtuo yũlanĩlye, ona vamwe na kwĩka mawonzu kana mothũku katika mitandao ta internet, ona syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou isu nĩ maũndũ amwe ala twĩthĩĩtwe ta kaunti ya Mombasa tũkĩw'a tũkĩũmĩa. O vamwe nũu, nĩtwĩsĩ kana silikalĩ nĩvikĩte kwĩkĩa mĩvango, ĩndĩ no twonete ve na thĩna katika syana ila sya eĩtu kwĩthĩwa siendee na kwĩkĩwa mavu na kwĩthĩwa sikiuma sukulu. Wilson Noli, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kya Mombasa County Child Rights, nĩwaumanĩa syĩko sya kũthĩnw'a kwa syana, aiweta kana syĩko sya mũthemba ũsu ta itumaa syana sikwatwa nĩ mĩkalĩle nzũku, ũndũ ũla ũtwaĩsyaa syana mbingĩ kũlea kwĩanĩĩsya ndoto syoo. Na violence against children inaweza kakuwa, kuna ile tunaita physical violence, kuna watoto kupigwa. Tumeona katika majarida na kupitia vyombo vya habari ya kwamba kuna baadhi ya wazazi ama wasimamizi wa watoto ambao hata wanaenda kufikia kwamba wanawakata watoto sehemu zao za mwili, na kuna yale maneno ambayo hata mimi kama mzazi naambia mtoto, na yale maneno yanamhujumu ile mtoto. So violence ambayo tunapelekea kwa watoto inachangia kukubwa sana. Tunapata watoto wanakuwa ni watoto ambao ni wahalifu, wanakuwa ni watoto ambao hawaelimu sheria, wanakuwa ni watoto ambao pia hata hawawezi kukua na watoto wenzao ama na jamii kwa jumla. Kaunti ya Mombasa nĩyavikĩĩa kũtanĩa mũthenya wa kana ka Kĩafrika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kĩsomo, ũsesei na kũkua mavu tene taw'o woneka wĩ thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla syana nthĩnĩ wa kaunti ya Mombasa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Volisi kũya Thika nĩmambĩĩsya kũsyĩma mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla ũnowaie mũnyanyae wa mwĩĩtu na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 19 kwa kũmũtonya na kavyũ Celestine Mũthengi, na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa mwaka wa kelĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene mũsyĩnĩ wa Thika. Ewete kana ta ũnamũvithũkĩie na mwĩsilĩlw'a kwĩ wa kwambĩlĩĩlya mwendonĩ wa saa 2 sya wĩoo, kavinda kala ũnaĩ nyũmbanĩ yake ya kũkoma kana hostel. Mpaka umeshindwa kumaliza bro. Ama? But food ni hapa. Unaona vile mi naona hata huyu jamaa ni kama, si wamemuuliza ati alikuwa amepost picha yake na boyfriend yake. Wapi? Jana. Alikuwa amepost wapi? Kwa WhatsApp. Sele alikuwa venye amesimamia, Sele ako hapa hivi. So juu aliingia tu, akasimama hapa hivi. So Sele amekaa chini. So Sele akamwangalia, ako like, "Ndio huyu mimi." So kusema, "Ndio huyu mimi," akamwambia, "We msichana, ulikuwa unafikiria sitawahi kupata?" Hivyo tu. Akisema tu, bado tu anaongea na upole tu. "We msichana, ulikuwa unafikiria sitawahi kupata?" Na alikuwa ameweka mkono kwa mfuko. Then akatoa tu kisu. All of a sudden tu hivo. Na akaanza hivo, stabbing, hivo tu, hivo tu. Like, several times. So tukaanza kupiga nduru. Because hatukuwa tuna expect ni mtu ako violent. Tulikuwa tunafikiria maybe classmate wake amekuja kuchukua notes or something like that. So at first hata hatukuwa tunajua hata kumbe anamdunga. Tulikuwa, yaani tumeshangaa mbona hawa watu wana fight. Tulikuwa tunafikiria anamslap ama sijui anamfanyia nini. So anyway, after juu alifanya so fast, anaharakisha, anaharakisha, lakini, yani, it seems hata ilikuwa target yake ilikuwa kwa shingo because unaona kamefocus. So, after that, ndio nikanotice alikuwa ameingia na akafunga mlango. That is when alikimbia na akafungua mlango. So, venye alifungua mlango, akakimbia tu nje. Bed yenye Sela alikuwa amekalia ilikuwa bed yangu. Sasa alikuwa amekaa hapo kwa edge ya kitanda, mimi nilikuwa nimelala hapo nyuma yake. Huyo mtu anaingia, "Sela ako wapi?" Sela anamuuliza, "Ndio huyu mimi hapa." Sasa akamwambia tu, "Ulikuwa unadhani sitawahi kukupata?" Akaanza tu kumstab. Sela venye mi namjua, ni mtu tu anakuanga na furaha, msichana mpole, ni msichana ako na tabia mzuri. Hana hizi kimbelembele mingi, anakuanga tu ametulia. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu nĩyo ĩkũtũnenga ũthũmũo wa kelĩ, na ĩndĩ tĩsyokethya tũkũsyokethya na maũvoo mbeange nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya jajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmene. Nĩ wa ũkomea. Komea ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlye, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve yakĩ? Kethĩwe mũsinga wa ũla noosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnoosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩĩ ko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yaatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ ũtanu kwa amanyĩw'a, alimũ, asyai ma sukulu wa mũsingi wa Mwangeni, ũla wĩ Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ, ĩtina wa ĩkalũ ya Aindi ya East Africa Satsang Temple kũaka sukulu ũsu weũ o vamwe na kwĩkĩa kĩw'ũ kya mĩveleki. Vau mbeenĩ amanyĩw'a ma sukulu ũũ manasomeaa ungu wa mĩtĩ na ilasi sinakĩtwe na ndaka. Lina Mũsangi na livoti ĩsu ya ũtanu. Ekali ma ũtũi wa Mwangeni, ũla wĩ wodinĩ ya Nguni, Mwingĩ ya ĩũlũ, mena ũtanu ĩtina wa ĩshirika ĩmwe kũmakĩa sukulu wa mũsingi wa Mwangeni na kũmakusĩsya kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Thunguthu, ũla wĩ kĩlomita 2 kuma sukulunĩ ũũ. Ĩseso yĩĩ ĩnakuie myei 4 nĩyĩkwĩkwatĩsw'a kũmatethya ekali ma kĩsio kĩĩ, na mũno amanyĩw'a ma sukulu ũũ, vala vau ĩtina manasomea ungu wa mĩtĩ na ala angĩ kũsomea ilasinĩ sya ndaka. Arvind Ragwani, na ũla ũnaĩ ũmwe wa mũtwaĩĩsya wa ĩseso yĩĩ kuma East Africa Satsang Swaminarayan Temple, nũnaisye kana mamanyie ĩũlũ wa mavata ma sukulu ĩĩ kwĩsĩla kwa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ ala mamakũlisye mamatetheesye. We have put up eight classrooms and one toilet block and one water supply line, which is about 2.8 kilometers. And how we came about to know this school is we have been approached by the local community as we have been putting up schools beginning from Kajiado, coming up to Kitui County. This is one 22nd school, which we have, the latest one being built now. Ĩngĩ nĩwaisye teka kwaka masukulu no makaa masivitalĩ. Education, it's also medical facilities we are putting up around, small clinics or helping in medical equipment, medicines. We do medical camps also around. MCA wa wodi ĩno ya Ngomeni, Mũteti Nding'ũri, akũelesya ũtanu wake nũmakũlisye andũ aa ma ngoo ya wendi maendee kũmatetheesya nũndũ kĩsio kĩĩ kya Ngomeni nĩkĩtie ĩtina mũno nĩ maendeeo. Lena Katila nake, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya asyai sukulunĩ ũũ, nũnaisye kana sukulu ũũ wambĩĩe 2012 na methĩĩtwe na mathĩna maingĩ mbaka yĩla ĩshirika yĩĩ yĩnamakĩĩe ilasi ii. Mwangeni AIC twanzĩe na mathĩna maingĩ mũno, kuma kũndũ yakĩtwe yeetawa Kambiti, na yathama yoka vaa, twaakĩte sukulu na mĩtĩ. Na ĩndĩ tweew'a ve shirika ĩmwe yakĩaa andũ ala me na mathĩna, na twaandĩka proposal na twamanenga, na maũka moona na manatwakĩa ilasi nyanya, na syo 10, na matũnenge machini ya kũkũna kĩw'ũ na bombo syasyo, nĩ kana tũmanze vala tũũnyw'a kĩw'ũ. Ithyĩ twĩ na kĩw'ũ, twĩ na sukulu nĩ mbake full. Otũngĩa ĩshirika yĩĩ mũvea, Lena nũnaisye kana mesaa kũmina myaka 20 matoona mwako ta ũũ. Na nĩtweew'a mũvea mũnene mũno nũndũ ũndũ ũla tweekwa, ũla ũndũ sukulu ĩsu yaakĩtwe, wĩthĩa twamina o ta myaka 20 tũkwĩsa kwona mwako ta ũsu, na nĩ nzũkũ sitũ wĩthĩa syaaka no ti ithyĩ. Kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Mwangeni, ngũripotea vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Ngomeni ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Titiana na livoti ĩsu ya Lina Mũsangi, tĩthi ngalĩkonĩ sya Taita Taveta, vala kĩsese kya ũiiti ya Bukta wadinĩ ya Kasing'ao mũsyĩnĩ wa Voi kauntinĩ ya Taita Taveta nĩmaendee kwĩkumbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ, na ũla ũkũwetekana ta umanĩtwe na kũleela kwa maovisaa amwe nthĩnĩ wa kambuni ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ ĩsu ya Taita Taveta, na nĩ kĩko kĩla kĩendee na kumanĩwa nĩ minista silikalĩnĩ wa kaunti ya Taita Taveta. Challenge that we have is about water. Buguta as a facility is, it's okay, as a whole, it's in a semi-arid region. And water, to get water, we normally get, like, twice in a week water from Tavevo. So we are left with maybe 5 days without water until we start sourcing from our water boozer. So lack of water is a major challenge in our facility. Na cha msingi kabisa ni kwamba maji hatuna. Kama saizi asubuhi nimefika pale kwa department, hamna maji kabisa. Nikauliza in charge, "Maji ni vipi?" Akasema, "Hatuna maji. Tu consult public health." Lakini najua mwenzangu ameongelea hiyo kwa undani, naomba msisitize sana upande wa maji. Tunateseka huku. Kuoga, kuosha nguo, hizo ni vitu vinastahili sana. Na tithi a ndũnyũ sitũ nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa Manza Tala kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩmaseũvĩsye lelũ ũla ũlikĩte sokonĩ wa indo. Kwĩanana na atandĩthya aa nĩ kana methĩĩtwe mayumya kĩĩo kĩĩ kwa myaka mbingĩ, ĩndĩ mayaaĩsa ũthĩnĩkĩwa. Mayasya no ta vethĩĩtwe na maũndũ ma ũlũsani kuma kũla kwĩ andũ ala mekwenda kũtava kĩtheka kya soko ũsu. Boniface Mutisya na livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Atandĩthya ala matũmĩaa lelũ wa kuma Manza kũlika sokonĩ wa indo wa Tala no maendee na ũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩlilikane kũmaamĩsya lelũ. Nzĩa nĩtwokie survey wa silikalĩ oka na athima andũ onthe me kyaũnĩ, andũ onthe mevo, kwoou ndiũkũlya kĩtumi kya kũũngamya nĩ kyaũ. Na yu nĩtwamina myei ta ĩlĩ, na vai hatua yaaoswa. Kwoou ene kĩsio maienda kyaũ? Meenda nzĩa. Kwoou twaĩle, twĩ MCA, waĩle ũtũtavya atĩĩ, ĩla nzĩa yaminie kũthimwa, nzĩa yathimwa na mũndũ ũmwe aũngamya, ene nthĩ.